Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer weɣmis akini, ma nezmer ad s-nsemmi akka, mačči d tadwilt, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ isallen ineggura icudden ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ass-akini, akken teẓram, d ass wis 23 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Tirebbuyaɛ merra akken ma llant urarent les matchs-nsent. I tikkelt tamezwarut ur d-llan ara les matchs yettwawexxren. Ɣef wayakini, ass-akini banent-d tlufa, amer d lebɣi, akka akkit ara kemmlent temliliyin n tilɣuɣa. Malheureusement, ad ttilin daymen les matchs reportés, ad ttilin iɣeblan akka am akini. Ihi, ass-akini terbeḥ la JSK deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat n Cclef, l'AS Cclef, d iswiyen anda, amek i ttwamarkin, yella cwiya deg-s leɛǧeb, akken qqaren. Tamezwarut, dqiqa tis 3, wwin-d yimyuraren n Cclef, wwin-d yiwen n yiswi i lweqt i ur bnan ara akk fell-as di la JSK. Icebba-yi-d Rebbi, i leɛmer i d-iḍra daki deg unnar umenzu n novembre, la JSK ad texṣer di dqiqa tis 3, neɣ ad s-id-awin, ur texṣir ara, ad s-id-awin iswi di dqiqa tis 3. Tettwaxdeɛ, vraiment, d leɛǧayeb amek i d-yella yiswi-nni, une erreur de la défense, ur neẓra ma d Tizi Buɛli neɣ d wayeḍ, mbeɛd ad d-nuɣal ɣef Tizi Buɛli. Vraiment, d yiwen le but i d-wwin surprise, bien sûr, ferḥen akkit yimyuraren n Cclef. Syin akkin, timlilit tkemmel akkenni, tkemmel ammi d qrib taggara, amek i s-qqaren, la première mi-temps. La JSK tégalisé-d, u ifuk weḥric amenzu s yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Deg uḥric wis sin, d Tizi Buɛli i yellan i la défense, i d-yulin ɣer l'attaque, yerra-d ttaṛ, akken qqaren, yewwi-d iswi i s-terbeḥ la JSK. Umbeɛd akkenni, awet akka neɣ terreḍ akka, kif kif, yugi ad ibeddel le score, terbeḥ la JSK tlata tneqqiḍin daki deg unnar umenzu n novembre, deg unnar i kra bɣan ad teǧǧ JSK, xaṭer ɛla ḥsab lweswas-nsen, qqaren ur trebbeḥ ara dakini, ddunit akkit n JSK dakini i trebbeḥ, ddunit akkit i turar JSK, asmi trebbeḥ, tebda trebbeḥ, tetturar deg unnar n Ukil Remḍan d le TUF, u akken i trebbeḥ, tura yennulfa-d, ilaq ad truḥ ɣer wanda nniḍen, i le gazon, yessen ad turar. D acu-t waki, d acu-t waki? Tagi d timseɛreqt, ur aɣ-tt-id-yafen mbeɛd, ma d abina ad as-nsel amek, d acu-tt temseɛreqt akini. Voilà, donc, d waki kan ara d-iniɣ ɣef le match. Ad nuɣal balak azekka, ass-akini ur d-yettili ara kra akkagi, menɣir ad d-nefk le résultat. Azekka ad d-nawi les réactions, l'entraîneur, ad d-nawi akkit d acu ara d-yeffɣen. Syin akkin, ad nehḍret, ad d-inim, wa d-nini, aṭas yeɛni isallen i icudden ɣer la JSK, ama d la gestion, ama d ayen nniḍen, ffɣen-d kra isallen sya u sya. Donc, nenna-yas ad d-nuɣal ɣur-sen umbeɛd mačči ass-akini. Ass-akini ad d-nawi kan ɣef tilɣuɣa amek i d-tella, tella-d, ad d-nefk les résultats d acu i d-yellan. Qsenṭina terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 1 yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer mazal-itt tɣelli, tugi ad d-terfed aqerruy-is, texṣer 1 yiswi ɣer ulac di Qsenṭina. Skikda i irebḥen 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Ɛin Mlila. Di tama-s, l'Olympique Médéa teḥbes-as la série-nni n werbaḥ i l'USMA. L'USMA texṣer 1 yiswi ɣer ulac. Ma d Nnehd, nettat, niqal terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Taggara CRB tessaweḍ quand même tigalizi-d. Magra diɣenni niqal texṣer deg wakal-is 2 yiswiyen ɣer ulac. Taggara tessaweḍ tigalizi-d, texdem match nul 2 yiswiyen ɣer 2 akked d Sṭif. Paradou, nettat diɣenni niqal texṣer zdat n Biskra, taggara tigalizi-d deg wakal-is, Paradou. Relizane, ula d nettat, niqal texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Burj Buɛrariǧ, taggara tigalizi-d. La JS Saoura akked Belɛebbas xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ, donc acḥal les matchs nuls. JSK terbeḥ, bien sûr, 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef. Acḥal les matchs nuls yellan? Yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa les matchs nuls i yellan ass-akini. Tirebbuyaɛ i yuraren deg wakal-nsent rebḥent, tiyiḍ nniḍen, Qsenṭina, CSC 1, MC Alger 0, JSM Skikda 2, Ɛin Mlila 0, Olympique de Médéa 1, USMA 0, Nnehd 2, CRB 2, UAT Tlemsan 0, texṣer deg wakal-is. Et voilà, Lmuludya n Wehran i irebḥen berra n wakal-is 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, le UAT 0, MCO 2, NC Magra 2, Entente de Sétif 2, Paradou 1, US Biskra 1, Relizane 1, CAP Bordj Bou Arreridj 1, USM Belɛebbas 1, JS Saoura 1, JSK 2, l'ASO 1. Voilà. Voilà, d waki d le résultat n tilɣuɣa. Ur neẓra kan ma tebɣam ad nwalit, imahat, ad nwalit kan le classement, ɣer wanda yewweḍ le classement ass-akini, akkagi tura. Ad nwalit le classement akken i t-id-tefka la LFP, hein, di la page la LFP ara t-id-twalim akkagi. Mazal Sṭif deg umkan amenzu s 47 tnuqqiḍin, la JS Saoura attan deg umkan wis sin s 43 tnuqqiḍin, l'MCO i irebḥen ass-akini tessaweḍ ɣer 43 tnuqqiḍin, l'USMA 38 tnuqqiḍin deg umkan wis rebɛa, sin ɣer-s ara d-tali la JSK ar umkan wis xemsa s 38 tnuqqiḍin. Mazal tebɛed la JSK f lpudyum s xemsa tnuqqiḍin, xas akka terbeḥ ass-akini, meɛna l'MCO tuẓ ar zdat, l'USMA texṣer, mais mazal la JSK attan deg umkan wis xemsa. D acu kan, la JSK tesɛa un match en retard contre CRB. Bien sûr, d lmatch akini contre CRB, d wakini ara d-yawin kra, ma yella la JSK terbeḥ-it, bien sûr, ad taweḍ ad tesɛu 41 tnuqqiḍin, mulac ad teqqim deg umkan wis xemsa yakini, en attendant mieux. Donc, voilà d acu i yellan. Tura ad d-nini kan tamezwarut, balak ad d-smektiɣ kan anwa i d-yekkan di temlilit akini. Ḥadid, ass-agi Ben Buṭ ulac-it. Remḍan, Cixi, Tizi Buɛli, Ayt Ɛebdeslam, Neccat, Lɛurfi, Rayaḥ, Meddan, Ṭubal, Ḥemrun akked Buɛliya. L'égalisation, bien sûr, La JSK tégaliser-d grâce à un penalty n Ḥemrun, ur ẓriɣ amek i s-id-ḥkiɣ teqsiḍt, icebba-d Rebbi sxeṣreɣ cwiya. Donc, d Ḥemrun i d-yewwin, i d-égalizin avec un penalty. Ma les remplaçants, donc, akka d-nniɣ Remḍan, Ben Abdi, Ben Crifa, Glodi, Ben Cɛira, Ben Sayaḥ akked Kerrum, d wigi i d-yewwi, wa yekcem-d, wa ur d-yekcim ara, ɛla kulli ḥal. Voilà, d waki i zemreɣ ad t-id-iniɣ kan ɣef temliliyin akini, tilɣuɣa n wass akini. Azekka ad d-nuɣal s ttfaṣil, ass akini akkagi, je suis un peu, akken qqaren, perturbé cwiya, d ayen i yi-yeǧǧan d'ailleurs ur d-qqileɣ ara mbeɛd imi tfuk temlilit, d ayen i yi-yeǧǧan xedmeɣ leɛḍil akini. Ad iniɣ kan d acu i d-itteddun tura ar zdat, mbeɛd timlilit akini n Cclef, la JSK ad terzu ass n 30 akini magu, donc ad terzu ass n ssebt ar Ɛin Mlila, anda normalement d ass n ssebt, ma ɣliṭeɣ ara, d ass n ssebt, neɣ d ass lḥedd, d ass lḥedd ara terzu ɣer Ɛin Mlila, ilmend n wass wis 24 n tilɣuɣa. Umbeɛd, d les demi-finales n la Coupe de la Ligue, ad d-tili ass n rebɛa gar la JSK akked Biskra di Biskra, ad d-tili gar la JSK akked Biskra di Biskra. Ass n rebɛa i d-iteddun, d acu-tt, d ass n lǧemɛa. D ass n lǧemɛa nniḍen i d-iteddun, mačči lǧemɛa-yakini, wayeḍ, dinna ara d-tili temlilit akini, la Coupe de la Ligue. Ma tqualifier la JSK, ad turar les demi-finales ass n 8, mulac ass n 8 ad d-yeɣli d ass n ttlata, waqila, neɣ ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n 8, surfet-iyi, ass n 8 juin, c'est un mardi. Akka, demi-finale. Mulac ad turar le match en retard-ines contre CRB. Normalement, akkagi, ɛla ḥsab akken d-wwin leḥsab, akka i t-id-tessufeɣ la LFP ass-akini. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, ffɣen-d kra isallen diɣenni ɣef wayen yeɛnan ixṣimen n la direction actuelle n la JSK, ffɣen-d, mazal ur ttwawekkden ara avec un cachet officiel, avec un communiqué officiel. Donc, les pages Facebook yettabaɛen ixṣimen n la direction n la JSK, Fan JSK, Solo JSK, Ɛin Nneɛǧa fidèle à la JSK, donc, d wikini i d les pages i d-yewwin ayakini. Tella une page, bien sûr, plus sérieuse, parce que quand même, c'est des journalistes i tt-yessanimin, c'est JSK 7 étoiles, donc tinna, ula d tinna tewwi-tt-id, donc i d-yewwin ɣef akkenni yella-d unejmuɛ ass-akini daki di Tizi Uzzu, anda ttheggin ixṣimen akini la direction n la JSK, bac ad récupéren neɣ ad xedmen une action dans les prochains jours, voilà, voilà, donc nnan-d surtout, deg wawal i d-wwin di le message akini, i partager le même en français, en arabe, traduit, nnan-d belli ad d-yeffeɣ un communiqué, ad d-yebeggen akkit pour l'opinion publique d acu i ten-yeǧǧan susmen ar tura, ur bɣin ara ad d-hedren alamma walan tilufa akken tent-walan nutni. Voilà. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini azekka, ma yebɣa Rebbi, s gar yimir imahat ad d-yeffeɣ kra officiel. Mulac, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, d taki l'actualité n wass-a, la l'actualité nniḍen, mais malheureusement, akka tettwalim, ad tt-neḥbes kan dakini ass-akini, parce que on n'est pas bien, ur nebni ara ad ɣ-teḍru akka tameddit akini, d ayen i ɣ-yeǧǧan, donc, ad neḥbes kan tura. Ad wen-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen azekka, ma tebɣam ad nqeṣṣer akkit ɣef wayen d-iḍran ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.